Hoi, lason dei. Mar lake. Yo, yo, yo. Tum havar aphan kelang seler ave pote nangtum korte muti don rap kor nit putangte hadak dorap pen ni apotlo. Pi pulote hadak havar atum aphan ako ahem chot thuet, pri thuet. Pi pulote nopak Chandra Tokbi eri aphan choin odong nopak nangjar ham dok. Personally ka-attack pen ajoine si havar atum aphan panu bom putangte nangli hadak Karbi anim lapen lahai ahemtun kekim along ke kabadha. Pen neli nangchinidun ateng pote nangtum hadak lahai alongle phelang alam pen pini Sankul Karbi Anglong nangpachethang phru abang ke nanglitum hadak jongjong ahem cherai rep apot. Nangtum cherai redet, PMYG ahem kim kedet, PMY ne kopi pi scheme ne hadak no hem kim lok lo ke. Lahai ahem kim kera, rong dokhor kera, sport committee bidang de lo apot, field ma field, khela dhula lahai le nangtum bi ponbom pusote. Nonke nangtum along nangthek un long abang ke rong si dokhor det. Rong alam kida ke klang do, Kramsa arong, Ingleng arong. Pipi arong ne dak ako ason amung do, pi ta lahai neli jok tungte. Si non neli thekdam longlo, non chichinilo, klardak lo. Hadak ta chetheng chok nangpo ajoine si dodun klip lo mati. Hoi hem kachok nelitum nang iphong bak nangtum amen en ma, hem kachok. Dojoilo. Non aphi nangkimlo. Nata nangchokpet. Nangchokpet nelitum ni inut bak mane aphan nangtheng nangchok dolo ma. Jat ta ave. Ako Unity Mung hem ta nane amonit tak done ave ni ho. Hala binong leng ko abang ta. Nephan nangchinine ma na de rok nangtheng rok de pu. Lahai neli Unity Mung hem kachingki kadokave meeting 34 minute hadan tum. Recording dokok. Neli jale recording ali tum nang nangdun tum anta recording laso chingki chingvai. Hadak arju pilote chinipo, details chinipo. Nelitum aphan hadak Unity Mung akehai dokok office tame jakong kethe, ase kethe. Pen lo karkan pu abang ke neli ke kethekdam long ke akan. Aron karkan ke abang ke kopilo. Ningkan isi rong latum aphan pachingvai toi bomlo ke hem isi angbong. Hem kachok pita to paper pi nangne, news pi nangne, chingki amtha, chingvai amtha. Aphong aphong nangtum aphan nangpado toilo. Ansi report neli kedeng ke. Non het kedeng na report ta. Amatsi neli lo karkan pu abang ke, arnisi ason nokpak pen cho pen ku pen charplung re ke, lason apor hu jongsi neli SP aphan phone lole pote, lason apor hu jongsi neli DC baideo aphan phone lole pote, lason apor hu jongsi neli OC aphan batai thom phli phone nanglole pusonte, hadak a-situation kopilo ne. Ako tovar along nangketone neli gari Bolero adung abang ke, neli photo do, video do, lahai proof do, thengbeng ta nokpak ot tang. Laso along ari sangho laso amen sin dalo. Hala video lang ate theklongpo. Hadak latum nokpak ot tangsi gari adung pun demi ma. Kadokave ke arat ta theklong, neli along witness dopik. Lam chodali dam longle. Ako nokpak varphit lang, cheteng na, hala ke. Phasa nokpak penang jalo. Ako nokpak ve kali bodi pu, ako nokpak varam phisi, ako to iri pe te. To thik ase. Non ladak ke KKCA aphan dim klong pek thekthe pu abang ke. Neli karju kangtung abang ke, nanglitum Inglongkiri Sport Committee atum council along registration do-etlo ma, number one. Number two abang ke KKCA hadak Inglongkiri Sport Committee atum patta do-etlo ma. Ako number three abang ke KKCA Inglongkiri Sport Committee atum allotment do-etlo ma. Jongsi nangtum ajat ta ave, lahai thangta ave putangte bang ahem ari rong angbong me kekai chok lake chokche Karbi aniti. Bang arong angbong lahai nokpak nokek pen lahai ahem kipri mek theklo la chokche. Athema Karbi angbong, rong angbong, hako pen lason noke nokpak pen ahem ri kipri la chelon. Ako neli Welson Tisso hadak ahem neli have jangphong erong ave. Neli longle neli phelang ave. Bang rong 17 atum lahai pen langsi, lahai alo pen langsi neli ta to tangte. Athe central lo lake. Non dak Karbi Anglong rong asar amei atum sitame ha havar atum jongsi pini alam kipho pote, aphong aphong pini lote dak ke case nangle te latum ta ingsai dun nangle aron lo lake. Nelitum ta lason isi amei dokoklo, Constitution Article 25, 26, 27, 28 pen nelitum chiphulo bom bang bom si nelitum klemlo. Lasi neli matha dam abang ke jongjong nangkelang selet apotsi laso ahem arit aron athama abang ke nanglitum ke kepeklang pusi neli chini, laso ajoine si neliphan news pu ke mo pene lapu havar vang pen lapu Lumbajong Inglongkiri havar nangdunlote mo pene pene adet pote nelitum aphan nang adai ne enri. Kachingkri lake on video along si keningje. Laso det pen aphi kopilo keklangthu abang ke nokpak ot krailo, alen vanglo, chorlap dong ke. Isi asong isi amei aphan nangtum langselet le pute. Langselet le pute logo pi apot ingsek ke. KKCA logo do-an ingseklo. KKCA do a-flex a-banner do-an ingsek le. KKCA a-flex taren anta thum-et ingsek-et dong-et. Tangte KKCA aphan langselet le pute kosonlo. KKCA aphan langselet le te pi apotsi Sikakli bar ardam adovan ingkai chen adim le barpi hem kimdetlo. KKCA aphan langselet le pute pi apotsi hemtun along le barpi hem kimdet. Labang neli ta ning dukpiklo. Welson Tisso aphansi kelangselet pute nangtum case nangpilo. Case render aphi ta non anta neliphan laso personally ke-attack dokok pu tangte neliphan ako nangtum case ke blow longle chedan. Nangtum ha kecheng beda direct case neliphan nangpilo. Case nangpi ateng ako non case render ako nangpitham si ning hanglo. Ta court pen ke neliphan case jutlo, ningkan ta dukpiklo. Pen non la nangtum laso sport committee aphan neli ta nangchiningri dunji ba la. Itum nangli neli angbong ale de la. Neliphan nangkelangselet ta ale, neli nangtum aphan kelangselet ta ale, thangta ale. Itum ke aphan aphan ning do itu. Aphan itum ke Karbi bichur nang chingvai lo. Alangli ba dai kule. De. Theban neli ta non neli 94 si neli sang man he. Anta neli bihek non neli pon neli pai tong anta. Arong bang nangkelang. Lapen neli pai ke arong arak along dengga ke pia supi di. Neli pai ke. Lasi nanglitum kopi dong ma thai nang rong asor tang dong karjui ni nangtum. Arnisi song song le chelang dang. Longle longle lam tong. Wai nang ta la tanang pachini lo. Pepo no pulote. So-arlo aphan ke si pasang jeng ke lake aron kali. Jo, kehang pon din din abang. Neli kelang chot. Lasi neliphan laso constitution atum article teng pen nai do chinilo, dhormo ke article 25, 26, 27, 28 along tok do. Je nangtum jongsi isi arnam aphan kroi pote nang rat nang det do pu tangte nang laso dhormo pereng mik pu ketok provision dokok. Lasi neli laso ateng pensi keklemlo, labang ke neli adai kitute aphrang aphrang ma neli ta ako charju dam thuna la. Athe lake achu aron bayu ta oi puthe nanghang lin de ke, malo nangkehang lin kecheng ke. Kangjang Terang atum pecheng lo hadak ko-an asong lo kedo 57, neli along do laso original, laso kacheparai. Arloso pinso lo lake, lake non nangtum Christian along sitame isi aron Bible along theklong. Non chepang samo. Hoi. Hoi, chamari. Non chepang samo. Lalo, lalo, lalo. Hoi, chamari. Hoi, cheteri. Hoi, lason dei. Mana lagi? Yo, yo, yo. Ini, ini. Kemana sana ya? Nangtum kachephong belek la. Nangtum kachephong belek la. Nangtum kachephong belek la. Cholo ta la hem ang, hem ore dena. Itum hem ati ko. Hem ore lo, ore, ore, hem. Hem ati ko hege. Nang cholo ke pilo ko ningente. Pilo. Nang ini hajira longle choklo. Oh, longle pote poisa mane pipo ke. Ente ba nang pipo ko. Mane pipo ke. Tila mal hajira cholo, cholo. Lahai nangtum alam ko. Cholo, hem alam cholo. Lahai nangtum alam limit ko. Kopi te. Nang ni pasi nangtum.